A selección española feminina sub-17 de voleibol disputará no pabillón municipal de Rianxo o día 29 de decembro ás 6:30 da tarde un encontro amigable contra Francia que lle servirá de preparatorio para o Campeonato de Europa da categoría. El objetivo de los partidos son la preparación del pre-europeo que tenemos en Bélgica a partir del día 3 de enero. Competimos del 3 al 7. Esperemos que nos traiga suerte en entrar aquí, competir aquí y bueno, espero realmente que el espectáculo sea bueno y los partidos realmente merezcan la pena. Y nada, eso, agradeceros otra vez el trato, que está siendo inmejorable, y la disponibilidad por parte tanto del Concello como de los clubes organizadores. O encontro terá ademais un carácter solidario. Todo o recadado coa venda de entradas, cun custe de 1 e 3 euros, irá destinado á Cruz Vermella. Aproveitarase tamén o partido para realizar unha recollida de produtos de hixiene e de limpeza a favor desta entidade. Poñemos entradas, a venta entradas dun euro, para ese euro donalo a Cruz Roja neste caso, poder entrar nun sorteo dunha cesta duns alimentos que fomos recollendo ao largo desta semana. Estas entradas venderanse nun pabellón, e incluso contactando con nós a través do Instagram, Facebook, etcétera, etcétera, etcétera. Tamén poñeremos un caixón de recollida de alimentos de produtos de limpeza e higiene para ao largo da semana que vén no pabellón para ser donado á Cruz Roja. Desde Cruz Roja agradecer al Concello de Rianxo y al Club de Voleibol pues esta iniciativa que, bueno, es en estas fechas tan importante. Decirles que, bueno, este tipo de iniciativas son muy bienvenidas porque hay mucha gente pues necesitada de este tipo de productos. Para ellos, desde luego, irá, pero sobre todo lo que más nos gusta es el cultivar esta solidaridad entre la gente, ¿no? Sabemos que Rianxo es un pueblo solidario, sabemos que van a participar masivamente y, bueno, desde Cruz Roja vamos a tratar de que sean las personas más desfavorecidas las que se vean beneficiadas de este acto. Un día despois, estas dúas seleccións volverán a enfrontarse nun novo amistoso, pero esta vez en Cambados, no pabillón do Pombal. O partido será ás 6:30 da tarde e a entrada nesta ocasión será gratuita.